Kapbul sangém píkdak ji kangkíto. Kangkana. Hello, Mising réngam, lékoda kumríksudung siloké anu video sopé. Ngo silo dung Koilamari bagan so. Odokké Koilamari bagan so sék sék gítung, télé beta bí papa. Ngolu tinjon pak gítung, odokké bíkké sin school hombar sokké khuliye kubong. Émpila ajjoko kanggo bokol gítung, bulu orsém lutul dudak kanggo bote émna. Émpil ngo kanggo bokol gítung. Ada, bínyi ganyim kato. Hi to. Kato. Kapé kangkandakji. Dekko bottodak dugla dugam namang. Nulin kali dangul gíto kangkapé kapé kangkandak scenery sé. Kangkana. Olopin karakum kangam lamang, olopin karakum kangam lamang. Dekko bottoda. Lamté sin gasum go dung, odok duggom duglen nangkumang, odok duggom duglen nangkumang. Lamté do antok dekhai popo. Émpila. Sangém do dekko bottodakji kangkíto. Ngom ayep doriye. Upor sore samolo. Kangkanora. Bulu sina sapíkla dubong, sapíkna kídídém nolum ngajjo kolangkan biye. Kapé kangkandakji sangém kídí sé. Ha bulu píklet gela tubong. Émpé. Émpé la tubong. Buluk píknam dém ngajok kapopé. Ngom dore masala. Buluk píknam dém ngajoko. Léngkan kol gídung. Ngom dore ma jutonam. Bulu amme. Kangkano majot sok pechek pejur gída. Ngo odokké dore mangom. Ngosin píge bong, ময়ো কালিৰ পৰা আহিম দেই। একেলগে চলিম। Édé kangkíto. Siren bodubong, odokké bulu kapin donan time gadubong, 12টা বজাত খাই ন? 12টা লগে লগে bulu sin apin dokap gílenye kubong bulu. Signal bangkabong supak. দৰমহা কিমান পাব আজি? আজি ঠিকা উঠাই আছো। অ', হ'লেও কিমান মান হ'ব? 3000। 3000কৈ পায় émdak। Émpila ngosin yampoké gíyebong. ময়ো কালিৰ পৰা আহিম দেই, ময়ো 3000 টকা পাম অহা সপ্তাহত। Apin dopabong émna idung bulu. Ngolu sin donamém bomtung. Odokké bulu ajjoko kosto dupé émna ngoluk donam dok bulum sin ajjoko bisupé émna koglentung. Apin dopabong émna idubong. Borayém tungkubo. Kato. Odokké bulum donam tune ajjoko bipé émna. Ngolu sin toke. Bulum sin bisuye. Tata. Dodubo. হাই কৈ দে। হাই বুলি দে ন। হাই। হাই, হাই। Bísin dodubong. Ngo lakkedak bipanam pidung sé lagbuk sok. Mobile sém bomgappanam pidung. Émpil ngo bidung lakképé. Odokké bulu appíng dopé tupé émna idubong. Supak borayém dung. Odokké ako pisbela do bulu sin pígeku. Ngosin yampokolokké gípé. ময়ো আহিম দেই। অহা সপ্তাহত ময়ো 3000 টকা পাম ন? Hé, ngolu sin dopabong émna idung. Sprite bomtung. Ngolu sin kanggong gela ajjok dora émna idung. Bulum sin bisukang ngoluk donam dok, bisukela odokké ngolu sin bomna gítung. Sé bomtung, Sprite ém bomtung ai. Cake bomtung ai arai kang. Odokké biscuit ém bomtung. Ém bomtung. Donila. Pínyik bomtung ai bulum sin apík bika. Odokké ngolu sin tudung, bulu sin apin dodubong.